Yo, hallo an häerzlech wëllkomm zu engem neien Videoblog. Wéi der gesitt hunn ech mer e Baart wuesse geloss, awer richteg gäil ne? Oh, friess meng Hoer bal am Baart, muss ech ajustéieren. Sou, hm, ech muss mer den nach eng Kéier schneide loossen. Et ass jo elo November gewiescht, et ass elo schonn Dezember. Hm, jo, oh, en helle Baart. Lo bloggen ech mol rëm eng Kéier, säit laangem. Ech sinn iergendwou a Köln an engem Hotel, an zwar am B&B, wat och ëmmer wat, Hotel. Schön, dass Sie da sind. Also, wat hu mer hei an deem Hotel? Eng Mauer mat esou Zänen, gratis Sky, WLAN, gudde Wifi, gut rauskommen, gut starten, gut versorgt, gut online gehen, gut an und abreisen a gut unterhalten. Well mir hunn hei gratis Sky a gratis Stroum. Ah, oh, mir hunn hei voll déi cool Zeen. Mir hunn hei Eng Bullelut, eng Bullelut. Am Hannergrond hu mer d'Jill. Dach, do. Dann hu mer hei esou esou Batiselfsluten mat Spuerbieren dran, déi wahrscheinlech net uginn. Déi liicht net. Ok, dat ass scho mol ganz schlecht. Probéiere mer déi nächst, vläicht geet déi. Hei ass nach eng. Ah, déi geet esouguer. Mir hunn eng Lut, déi geet. Souguer zwou elo schonn. Dann hu mer hei nach e Schalter. An da geet et do an eist schnuckelegt Buedzëmmer. So, d'Buedzëmmer besteet aus enger Toilette, engem Spigel, enger Lüftung. Enger Lüftung, enger klenger Dusch mat Braus, alles schéi geräumeg. Hu mer e Schaf heibannen? Ah, deen do. De Schaf. Lieber Gast, ist Ihnen bekannt, wie viel Tonnen Waschmittel und wie viel Kubikmeter Wasser täglich verbraucht werden? Um nur einmal benutzte Badetücher zu waschen, dat heescht am Fong wëll den Hotel spueren andeems se déi Dicher net oft genuch wäschen. Sou, a mir hunn e Spigel do. Sou, an eise Plang ass elo den Zuch, a mir hunn e Fernseh mat Sky. Sou, an de Plang ass elo an d'Stad ze goen mam Zuch, S-Bahn, U-Bahn, an zwar Hunn ech do och de Plang iergendwou? Sou, waart. Do. Also, do. Do muss mer iergendwéi sou fahren. A mir si Frankfurt Straße, STR. Wéi och ëmmer. Jo, dann fahre mer elo mol mam Zuch oder sou, ne? Jo. Sou, nodeems mer elo duerch Köln ginn, denken d'Leit all mir schätzen em jo. Nee, ech fanne keng Wanterschung. Hilf, Sonke. Jo, ech hu mer eng Mutz kaaft bis elo an wat hunn ech nach kaaft? Ech hu mer Schung kaaft, déi ech net brauch fir de Summer, mee ech hunn der kaaft an ech hunn se net méi all. Bon, an op der Sich no Chrëschtdagkaddoen hunn ech nach näischt fonnt, ausser eng Idee bis elo. Voilà. Wou mer also ah schon alles wéi also mir si lo um Wee vum vum Zuch also vun der S-Bahn op d'U-Bahn op den Hauptbahnhof an zeréck um Wee bei den Hotel. An et ass wierklech ouni falsch eranzeklammen huet et funktionéiert. Eng Nuecht ass ëm, dat heescht et ass elo moies. Haut gi mer op déi Aussichtspanorama Köln-Triangle-Zeen. Lo si mer am Lift, sinn ech am Lift an d'Jill. A lo geet dat hei iergendwéi erop, ech hunn dat gelies, op déi Aussiichtsplattform Zoops do. Ech mengen et sinn 22, 28 Stäck oder esou, ech weess et net. Bon, da kucke mer mol wat do ass. E grénge Lift, naja, war net mäi Choix. Mir sinn um 28. Stack. Also leider hat ech e bësse verpasst an dem Video ze kommentéieren, also um Triangle Panorama Daach do hat ech am Fong iergendwéi wéi gesot näischt Spezielles kommentéiert. Wat ech derzou soe kann ass, datt et 3 Euro kascht fir erop ze goen, kann ee sou laang do bleiwe wéi ee wëllt. Anscheinend soll iergendwou nach do e Restaurant, nee Quatsch, jo e Restaurant dra sinn an deem Gebai an e Café, mee déi hunn ech elo net, also ech mengen ënne war mol de Restaurant, mee ob do iergendwou soll e Café sinn, wat ech flott fonnt hätt, wär esou e Café mat Panorama-Aussiicht, mee entweder war deen zou oder net do. Wéi gesot, kascht 3 Euro fir erop ze goen do op dat Héichhaus. Bon, fir eng Kéier ze maachen ass et ok, dat lount sech fir 3 Euro mécht een net vill falsch, mee et ass elo net fir all Kéier ze widderhuelen. Bon, vue que dass den 24. ass, wënschen ech dann och jidderengem natierlech schéi Feierdeeg an e gudde Rutsch, och wa wahrscheinlech, pardon, och wa wahrscheinlech keen sech dat Ganzt wäert elo nach ukucken. Dat heescht, déi meescht, déi wäerten de Video gesi wann d'Feierdeeg eriwwer sinn oder iergendwann eng Kéier an 10, 20 Joer. Vläicht sinn dann och erëm Feierdeeg, ech weess et net. Wann et Youtube dann nach gëtt an nach Internet an d'Mënschheet, si mer mol gespaant. Sou, an deem Sënn soen ech Merci, dass der et ausgehalen hutt a gepackt hutt, dëse Video ze kucken. Jo, an domadder war et dat och elo. An dann, jo, loossen ech iech an da soen ech bis déi nächst Kéier. Dat kéint da vläicht Ouschtere sinn. Wann ech weider an deem Rhythmus fuer wéi elo, ass et warscheinlech éischter Vakanz d'nächst Joer. Ob a wéini ech eppes weider filmen oder schreiwen, vloggen, wéi och ëmmer, dat weess ech nach net. Dat gesitt der dann, wann et esouwäit ass. Äddi an Merci.